I^saa^yaa 1068 nyei zaang naaiv. Doqc nzaangc jieqv. Tin-Hungh oix ceix en bun zuangx mienh. 55 zaang da'yietv yiemc. Ziouv gorngv, Jangx nqaatv nyei dauh dauh mienh aah! Daaih maah! Yiem naaiv maaih wuom nyei, maiv maaih nyaanh nyei mienh aah! Daaih maaiz nyanc, daaih maaiz a'ngunc diuv caux ngongh nyorx. Maiv zuqc cuotv nyaanh, maiv funx jaax-zinh. Da'nyeic yiemc. Meih mbuo weic haaix diuc longc nyaanh maaiz, maiv zeiz zien nyanc hopv, yaac longc duqv daaih nyei gong-zinh maaiz maiv tengx mienh beuv nyei ga'naaiv? Longc hnyouv muangx yie yaac nyanc longx nyei nyanc hopv, meih ziouc a'hneiv nyanc gauh longx jiex nyei ga'naaiv. Da'faam yiemc. Meih mbuo oix zuqc baeng m'normh muangx yaac daaih lorz yie. Muangx maah! Meih zoux duqv ziangh jienv, meih ziouc duqv ziangh jienv. Yie oix caux meih mbuo liepc yietc liuz nyei ngaengc waac, oix ziepc zuoqv nyei hnamv meih mbuo hnangv hnamv Ndaawitv nor. Mangc maah! Yie paaiv ninh zoux zorng-zengx bun maanc fingx mienh, bun ninh zoux biei zeiv dorh zoux domh jien gunv maanc fingx. Da'hmz yiemc. Meih maiv hiuv nyei guoqv nyei mienh meih oix heuc daaih, maiv hiuv duqv meih wuov nyei ganh guoqv mienh oix tiux daaih lorz meih, weic zuqc Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, se I^saa^laa^en nyei Cing-Nzengc Tin-Hungh, ceix njang-laangc bun meih. Da'luoqc yiemc. Corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. Ninh corc yiem fatv nyei ziangh hoc oix zuqc tov ninh. Da'cietv yiemc. Orqv mienh oix zuqc leih nqoi ninh zoux orqv nyei jauv. Mienh waaic mienh oix zuqc guangc nqoi ninh hnamv cuotv nyei sic, bun ninh nzuonx daaih lorz Ziouv. Ziouv ziouc korv-lienh ninh, bun ninh nzuonx daaih lorz yie mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc guangc nzengc ninh nyei zuiz. Da'cietv yiemc. Ziouv gorngv, Yie hnamv nyei sic se maiv hnangv meih mbuo hnamv nyei. Yie nyei jauv yaac maiv hnangv meih mbuo nyei jauv. Da'juov yiemc. Weic zuqc lungh leih-ndau ndongc haaix hlang, yie nyei jauv yaac hnangv wuov nor gauh hlang meih mbuo nyei jauv. Yie hnamv nyei sic yaac gauh hlang meih mbuo hnamv nyei sic. Mbiungc caux sorng yiem lungh duih njiec, yaac maiv ndaauv, maiv daaux nqaang nzuonx, taux bun ndau ndorn tengx nyim guqc nyaah ziangh biouv, bun haaz nyim nyei mienh maaih nyim haaz, bun nyanc nyei mienh maaih laangh ziqc. Yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac se hnangv naaic, maiv baeqc baeqc ndortv, zungv ziux yie hnamv nyei jauv zoux, yaac ziux yie paaiv mingh nyei za'eix zoux ziangx. Meih mbuo zungv oix njien-youh, njien-njien youh-youh nyei cuotv Mbaa^mbi^lon baengh orn orn nyei nzuonx. Domh mbong biu-mbong oix yiem meih mbuo nyei nza'hmien cuotv qiex mbui nyei baaux nzung. Yiem lomc-huaang nyei ndiangx yaac oix mbaix buoz zaangv. Zongh ndiangx oix cuotv daaih div njimv mbiorqc. Fanh ziqc liouh ndiangx yaac cuotv daaih div njimv lomc. Naaiv se zoux weic Ziouv nyei mengh, benx yietc liuz nyei jangx-hoc yaac maiv haih pai guangc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo longc hnyouv nyei jangx jienv laanh mbuox jiex laanh yaac Tin-Hungh ceix fuqv yiem mbuo nyei hmuangv doic oc.